Chief Minister Nongthombam Biren na thajadre manungda mahousagi tangdu leitaba phivam state asida hanjillaklani haina phongdorakhiba adu nungaiba phaowi adubu thajadre Ngairingeida chingkhong-chingyada Leiba Meitei Singdi yumdi Amatta uba phanggani thajadre haina Senjam Chirang Meira Paibi Secretary Heikham Ambrabati na phongdorakli Segmai ACG manung chana Leiba Senjam Chirang community hall da ngarang chathakiba wakat mifam amada wafam asi phongdokkhiba mahakna makhata na hai thokliba irang asida kuki singna makhoi lande haibadu utnaba amadi miyamgi minung se fangnanabani haiduna Churachandpur amati atay mafam kharada rally chatkiba adu yellow furuk oiriba Meitei singna yabang amloi irang asi hek haurakpadagi khwaidagi awaba chaitheng nangnaga lakhiba mafam singi manungda Lengmakhong Kanto Khurkhul Moibung Khunou Chirang Kautruk Phayeng Singda amadi kadangba na chingba mafam sing suyaude hairiba mafam sing asigi chingkhong-chingyada khudingma kuki na question-laga leiribane mahakna makhata na hai lengakna compensation pibagi thabak paikhatlabaso miyoi manga taruk khaktan natana miyoi ayamba compensation phangdre lengakna piriba compensation ke sanfamase chirang miyamgi oinade ngasi fawba amata phangdre chiranggi leiriba miyam maru oina Meira Paibi sing asina pung kunmari khul sangduna leiribane Kayam kuina Meira Paibi singna khul sanggadoribano Chief Minister na thajadre manungda tangdu leitaba phivam leiragani haina phongdokkhiba do Segmai ACG chingkhong-chingyada Leiba Meitei singgi lamde thajadre surakpada Amatta Uraroi haina mahakna makhata phongdokkhi Hauji akhoi lau udri pasi saru ohom tokugi saru ani lau udeba Senjam Chirang ju udre khurkun ju udre kautuk ju lau ambo udre sarkar na pini haibu kiti poron ju mi manga taruk khakti khara pigibra sisu sarkar na di pigre hai kadai da piri no ba akhoi gi da di yogdeba hauji ba phami ba sisu phangdri bane akhoi chirang ge Amatta phangdi bising je kari daura cha doi no hai bane ba sara di hende haibu gi wa khaktani chirang je hauji lau udana cha ba hai ba sibu shubham nomba to e lan tatraga akhoi hauji chathok pa ju chathok da ahing maga sang ne hauji gi changi eta roster toga si dangda sikara mai tawraga akoi sigi asu wana khang singja kuki da moigi lamoi ni haiba sibu sikka mai ya no ba yam ja ningde ma si yufam yaudabni maram jade maram maduna Senjam Chirang gi Meira Paibi amoida aina chengmai kendra gi pudamak chupchan jaraga lamdam siki oina akoi yaningde bolawa du gi damakta akoi ngasi dharna pamjabani